tentara Amerika bisa makan kalajengking hidup-hidup. Termasuk japitnya juga ikut dimakan. Bayangkan saat digigit dan meletus di dalam mulut pasti keluar semacam dari ये ट्रेनिंग का हिस्सा होता है कि अगर आपको कोई खुराक ना मिले तो आपको ये भी खाने पड़ सकते हैं। Iya ya. Assalamualaikum everyone. Apa kabar? Saya harapan Abek dan menikmati hidup. Video hari ini singkat menarik. Nama saya Malik Usama. Kelal Ahmad. तो आज की वीडियो का टाइटल है Kitar Kitir Tentara Amerika dikalahkan Indonesia। ये था आज की वीडियो का टाइटल। अब हम ये देखेंगे अमेरिका और इंडोनेशिया की फौज के बारे में वीडियो देखने के बाद हम अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। अगर आपको भी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ। लेट्स स्टार्ट वीडियो। Amerika memang di peringkat nomor 1 kekuatan militer dunia. Namun, itu tidak menjamin Amerika selalu menang perang. Sebab kekalahan perang itu biasanya ada pada kualitas tentaranya. Man behind the gun. Oleh karenanya, Indonesia versus Amerika. Tentara Amerika versus tentara Indonesia tanpa senjata, tanpa teknologi. Siapa yang akan menang? Ronde pertama, kita awali dengan latihan menjadi tawanan perang. Ini ajang latihan fisik dan mental. Sebuah simulasi apabila tentara Indonesia jadi tawanan. ये ट्रेनिंग कर रहे हैं। Prajurit meminta tempur di mana mereka dididik untuk menjadi prajurit sejati. Beragam siksaan harus kuat dihadapi oleh tentara Indonesia. Wih, lihat itu, betapa perihnya pecutan-pecutan itu. Mereka harus menahan panasnya api. Mata yang tertutup, ruang yang sempit, napas yang sulit dalam rendaman air selama berjam-jam. Ini membuat tentara Indonesia tangguh dan bermental baja. Ayo kita lihat apa yang bisa dilakukan oleh tentara Amerika. Tentara Amerika. अमेरिका की भी ट्रेनिंग अच्छी है यार। Terlihat sangat prosedural dan berasa seperti pendidikan sekolah biasa. Oke, langsung aja kita lihat berapa skor latihan menjadi tawanan perang. Tentara Indonesia mendapatkan skor 95. Tentara Amerika skor 65. अमेरिका स्कोर। Extreme eating. Memakan makanan ekstrim adalah bagian dari kemampuan bertahan hidup yang penting dalam sebuah peperangan. Tentara Indonesia dilatih makan muntah sendiri. Rasanya. Muntah adalah rasa paling gila untuk sebuah menu makanan. Meminum darah ular juga bagian dari menu survival tentara Indonesia. Hal lainnya yang dilakukan oleh tentara Indonesia adalah memakan ular hidup-hidup. Ya, ular yang masih hidup. Sangat menggelikan. Oke, mari kita lihat menu ekstrim apa yang dimakan oleh tentara Amerika. Tentara Amerika. Ternyata tentara Amerika bisa makan kalajengking hidup-hidup. Termasuk japitnya juga ikut dimakan. Bayangkan saat digigit dan meletus di dalam mulut pasti keluar semacam dari ये ट्रेनिंग का हिस्सा होता है कि अगर आपको कोई खुराक ना मिले तो आपको ये भी खाने पड़ सकते हैं। Iya ya. Oke, tentara Amerika juga bisa meminum darah ular. Sepertinya minuman ini adalah minuman wajib para tentara. Baiklah, kita lihat berapa skor extreme eating tentara Indonesia versus Amerika. Tentara Indonesia skor 90, tentara Amerika dengan skor 85. Amerika 85. Aduan berikutnya adalah adu gulat. Kesempatan pertama, tanpa basa-basi, Amerika menang. Kesempatan kedua,
Indonesia masih ट्रेनिंग kalah. दे रहे हैं। वो साइड पे चल भी रहा Kesempatan है ketiga. इंडोनेशिया तो Ya ampun, Amerika Indonesia zero. kok kalah lagi sih? इंडोनेशिया Kesempatan terakhir. Nah, gitu dong. Dalam gulat ini, tentara Indonesia sempat juga mengalahkan Amerika. Oke, kita lihat skor adu gulat tentara Indonesia lawan tentara Amerika. Tentara Indonesia skor 35. Tentara Amerika dengan skor 100. 100 अमेरिका जीत गया। Ronde selanjutnya adalah kekebalan terhadap benda tajam. Kekebalan terhadap benda tajam adalah jenis kesaktian yang sangat jarang dimiliki tentara dimanapun di dunia. Lihat, batang pohon salak yang sangat berduri itu sedang dicek keasliannya oleh tentara Amerika. Ini asli loh. Wow, duri tajam itu ditancap ke leher tentara Indonesia. ये क्या कर रहे हैं यार? Dan ke dadanya juga. Ini bisa berguna एक ketika पैर पे डाल के menjelajah जैसे hutan ऐसे rimba. पकड़ रहा है। ये भी ट्रेनिंग है। Bukan hanya kulit yang kebal, bahkan lidah pun kebal. Dan lihat-lihat itu, tangan kebal dari gergaji. Gila. Dan tentara ya, Amerika Arab tidak memiliki kekebalan terhadap benda tajam. Skor kekebalan benda tajam. Tentara Indonesia mendapat skor 100. स्कोर Tentara Amerika dengan skor 0. 0 Oh, Indonesia Let's No go to the next competition. round. Yes. Adu cepat Indonesia bongkar beat pasang senjata. 100. Kesempatan pertama membongkar Oh, senjata. weapon. Tentara Indonesia versus tentara Jadi Amerika. Islam. Proses Islam membongkar ini senjata dalam ini mukablah. Indonesia menang dengan 11 detik. Dan Amerika 11 सेकंड 16 में detik. इंडोनेsia जीत गया। Kesempatan kedua Amerika 16 langsung second. dilanjutkan dengan proses Reload merakit करनी है। senjata. वेपन Ayo, Mas रीलोड Tentara, करने का cepat, मुकाबला cepat. है। वो देख Dan selesai rakit dalam 37 detik. 37 और Sekarang 51। फिर supaya इंडोनेशिया lebih जीत seru गया यार। dengan mata tertutup. इंडोनेशिया की आर्मी बहुत अच्छी है यार। Indonesia अच्छी है, sangat cepat Amerika sedih अच्छी। dengan 14 detik. 14 Sedangkan tentara सेकंड। Amerika, यार ayo Mister, kok lambat amat sih? Amerika. Ayo. अमेरिका से 33 हो ही नहीं detik. रहा। 33 33 सेकंड सेकंड। यार। इंडोनेशिया Alright, आर्मी kita lihat Indonesia berapa skor beat. bongkar pasang senjata. Tentara Indonesia mendapat Indonesia skor skor. 100. Tentara Amerika skor 60. 60। Nah, ini nih ronde favorit saya. Adu tarik tambang. ओ रस्सा की Kalau Oh, secara रस्सा logika, खिंचाई। tentara Amerika Back side akan Indonesia. menang dalam दूसरी साइड पे अमेरिका की फौज है। karena berat badan mereka Both lebih side berat Indonesia, daripada berat side badan Amerika. tentara Indonesia. Terlihat kedua negara berusaha untuk menang. Sepertinya Amerika akan menang. Sampai-sampai komandan pasukan tentara Amerika langsung turun memberikan aba-aba. Sangat kelihatan mereka tidak mau harga diri mereka yang berperawakan lebih besar itu sampai kalah. Dan ternyata Indonesia menang. इंडोनेशिया Luar biasa. Yes। इंडोनेशिया Masuk का pada फिर kesempatan मुकाबला kedua. जीत चुका है। Wow, Indonesia ternyata बहुत Amerika बड़ी लीड के साथ dikalahkan आगे dengan जा रहा sangat है। mudah. इंडोनेशिया Bravo, tentara Indonesia. हाँ, बहुत Kita अच्छा lihat खेलने हैं यार berapa skor इंडोनेशिया की adu आर्मी, tarik बहुत tambang तगड़ी ini. आर्मी है। Tentara Indonesia skor 100. Tentara Amerika skor 100. 0. 100 0 Oke, इंडोनेशिया ronde berikutnya Indonesia. adu panco. Yes. Kesempatan pertama. Ayo perkenalkan kedua peserta ini. Mr. Miller from USA. Oh, Oh, Mr. oh, Miller iya. from USA. अच्छा Berjalan. यार Dan Mas Ali dari Indonesia. Oh, देखो Wih. क्या बनता है कौन जी Mr. Miller kelihatannya Iya, santai banget. now Dia sepertinya yakin akan वो सब menang. मुकाबला चल रहा है ना बिल्कुल ऐसे ही है। Ya, Ya, ternyata kalah. Kesempatan kedua. Nah,
Amerika yang satu ini kelihatannya percaya diri banget. Very strong Akankah dia menang? Gaya banget. Wih, ternyata beneran menang. Pada kesempatan ketiga, kalau dilihat dari kacamatanya sih, tentara Amerika yang satu ini terlihat sangat meyakinkan. Gaya seorang jagoan. Indonesia ternyata menang. Ayo, di kesempatan keempat, Amerika yang ini badannya lumayan besar nih. Tapi tentara Indonesia yang lebih kecil bisa mempermainkan si Amerika itu. Tentara Indonesia kecil tapi kuat. Indonesia menang. Baiklah, kita lihat berapa skor adu panco. Tentara Indonesia dengan skor 100. Tentara Amerika mendapat 50. Skor pecah Indonesia. Ronde berikutnya, kemampuan patahkan benda keras. Lihat, timpa beton jadi korban kuatnya tangan tentara Indonesia. Padahal mampu menahan beban mobil di atasnya. मुश्किल मुकाबला यार, very difficult prediction. Hanya dengan satu kali mukul. Lalu 21 batang baja pun bisa dipatahkan dengan mudah. Bahkan tentara wanita mampu melakukannya. Kalau begini, bahkan tentara wanita pun sudah cukup membuat tentara Amerika merasa takut. Kesaktian yang semacam ini tidak ada dalam list kemampuan tentara Amerika. Oleh karenanya, kemampuan patahkan benda keras tentara Indonesia mendapatkan skor 100. Indonesia Amerika White 100 0. Order Amerika 0. Berikutnya Indonesia cukup win. menegangkan. Latihan peluru asli. Lihat betapa beraninya tentara Indonesia itu. Bagaimana jika pemegang kamera menyenggol penembak hingga tembakan terpeleset? Atau yang ini, bagaimana jika penembak itu terpeleset? Praktis karya. Sekarang kita lihat apa yang dilakukan tentara Amerika. Latihan peluru aslinya kurang menegangkan dan tidak mengancam jiwa. Ya terlihat biasa aja, sangat standar. Oke, langsung saja kita lihat skor latihan peluru asli. Tentara Indonesia mendapatkan skor 90. Sementara tentara Amerika 70. Orang Amerika. Ayo, 70 Indonesia win. melihat dalam gelap tanpa bantuan teknologi. It's last Mata competition. dilakban, Indonesia is lalu going very diikat well. dengan kain dan ditutup sarung hitam. Gelap yang पट्टियां बांध रहे हैं आंखों पे, आंखें बंद कर रहे हैं, है ना? Tentara Amerika menulis sesuatu dan tentara Indonesia लिख रहे हैं। bisa membaca ये बताना है tanpa क्या लिखा है। melihatnya. Coba sekali lagi. Komando. Tentara Amerika ini baru sebentar di Indonesia sudah mikirin bidan. Dan ternyata tentara Indonesia bisa membacanya. सही बताया यार. Mengendarai motor dengan mata tertutup. Boleh juga sih. Tapi apakah tidak ada yang lebih heboh bisa berantem dengan mata tertutup gitu? ये भी आंखों पे पट्टी Tentara बांध के चला Indonesia रही versus है. Amerika berantem. फाइट आंखों में पट्टी बांध रही हो तो फाइट कर रहे हैं यार, इतनी तेजी से फाइट कर रहे हैं. तेरी क्या बात है। किस तरह से Sementara itu, tentara Amerika tidak memiliki Yesus, kemampuan kepengkeran. melihat dalam gelap tanpa bantuan teknologi. Yes. Oke, segera kita lihat berapa skor melihat dalam gelap tanpa teknologi. Check. Tentara Indonesia mendapatkan skor Indonesia 100. point. Tentara Amerika dengan skor 100. 0. Inilah final score. Zero. Tentara Indonesia Indonesia versus Indonesia tentara win. Amerika. Yes. Tentara Indonesia menang telak dengan skor 910 poin. Sementara Indonesia Amerika win dengan skor 110 point और अमेरिका 430 point. Yes. इंडोनेशिया. Indonesia win. जश्न मना रहे हैं यार. Yes.
जश्न मना रहे हैं जीत के। या Subscribe this channel. Yes, they are making very good videos. आज की वीडियो में इंडोनेशिया और अमेरिका के बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखे। इंडोनेशिया की आर्मी बहुत बहादुर आर्मी है। इंडोनेशिया की आर्मी में बहुत ज़्यादा मुकाबले जीते, जिसमें हमने देखा असले को रिलोड करने का, खाने पीने का, रस्सा कुशाई, हर एक मुकाबले में इंडोनेशिया बहुत आगे रहा, क्योंकि इंडोनेशिया की आर्मी की ट्रेनिंग बहुत सख्त है। इंडोनेशिया की आर्मी बहुत बहादुर आर्मी है। इंडोनेशिया की आर्मी ने 910 पॉइंट लिए और अमेरिका की आर्मी ने सिर्फ 430 पॉइंट लिए। इसीलिए इंडोनेशिया की आर्मी को पूरी दुनिया में माना जाता है। आज की वीडियो देखने का मुझे बहुत ज्यादा मजा आया है। आज की वीडियो बहुत ही कमाल की वीडियो थी। इंडोनेशिया की आर्मी बहुत ज्यादा पावरफुल है। बिल्कुल, हम इस तरह की वीडियोस पे रिएक्शन देते रहेंगे। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।